Sangayumpam Nungpo Wapham Men Sanan Gidak Takpadi Pakrabami Sing Ibomcha Thoban Ningombam Puspa Hairo Biki Hairo M. James Kangabo Hamida Sangayumpam Yumnam Amusna Thobal Hauka Y. Aranjana Thobal Hauka Maktada 91.2 megahertz sa sandoksariba Diamond Radio gi tharom tabiriba singbu nirmala thangjamna taram noksari hauzik tharom gi makha sathajarak pada lantoksari ngasigi rasifal amadi matamgee Wapham ahan bada lantoksari ngasigi rasifal asa chawba mesh rasi asa chawba amadi hoyafa bagishu kanaba fangadaba numitni Natak thongmana chanbigani afaba lausing tansin basu yagani lan pangbagi nungai jaba fangani leisha pakhang singi oina ningba thongani bris Rashi nachak naralda lamda yamna section ba amadi naitom aruba warep laudabana mangbadagi kanba ngamjagani haksang nungairani amadi miyamga mari farani leisha pakhang singi oina nungsi mari fagani Mithun Rashi achumba amadi thauna favana Pangam daba tabak pangani amadi natak thong bubu lainam thajahanba ngamgani ngaingamdradi yet pakhara nangani bingchatti fangani leisha pakhang singi oina ikai khomnaba fange Karkarasi poram sinba amadi yetnagadaba maramdadi akang ahi tanadaba tauganu Natrabadi Maitigani Nungaiba Paudi Dagani Sendong Dan Batabagdasu Ningbadi Tongi Leisha Pakhang Singi Oina Mai Pakani Singharasi Mina Laksabang Amloy Pairaki Losing Jawani Izang Taubayagani Palambatabak Nungaiba Lay Wakal Tokani Sel Tungi Lamdasu Chawna Mai Pakani Leisha Pakhang Singi Oina Laibak Fai Kanyarasi laibak fawa wakal nungaiba sendong fanggadaba numitni michang komba amadi anawba tabak tawramdasu mai pakani asa chawba amadi anam tanba nadi tathi leisha pakhang singi oina ningba thongi Tolarasi nathak thongbana chanbiba afaba mufam phangba yaba lai ngang sakbada mina thagat piba laigani akiba leitana thawpangba nungaiba fangani yetnabadi pangde leisha pakhang singi oina ningba mapa charoi Brisik Rashi Sendong Chawna Fangadaba Kuchaw Thaba Yagani Loinaba Singi Mating Fangani Ayetpa Leiraroi Akang Ahaigi Wa Tadana Aruba Waripti Loganu Leisha Pakhang Singi Oina Ningba Thongani Dhanu Rashi Khoirang Bakharadi Laigani Fatau Nachak Naral Kaiba Lakani Naitom Warip Loganu Ariba Tabagdadi Mai Pakani Lalon Itikilam Dadi Chawna Mai Pakani Leisha Pakhang Singi Oina Harawa Numitni Makar Rashi Achumbata na mai pakadaba hanadagi nathak thongba naknaba loinabagi mating tanakanaba fangadaba numitni wa yamna nganganu amadi finganu adumna mipaiba nangba yai leisha pakhang singi oina pukning fatana layo kumbarasi tungi poram sinba najananai singa loinana leiba amadi ngang sakpada chawna mai pakadaba numitni haksang nungaiba watkani thoyam puganu leisha pakhang singi oina Haibadi tabigani minarasi ningba khwaidagi hena thongani arapagi miga pangminaba thabak mai pakani ninghanaganu oijaba yamna fangadawri lalon itikta khusaw thaba sumatang sai leisha pakhang singi oina ningba thongani Ngasigi Matamgee Wapham da puduna laksari ki han khanghan bagi thabak sing matang sana lijai pijahauba chongani
kihan kanghanba wahai ani asina leirakliba si kuire thodok ani si thorakpadagi wahai sing asi songthoraktuna leirakpani aduga hauzik fawdasu asigumba thodok-sing asi adum thokpagi wahai ani asi hingduna leiraklibani mutkidribani adubu hairiba thabak ani asi mida thohalakpani natragana tamthiraba matu panba sa singna thohanbani sham sambada mioiba yauna thawai panba masalgi marakta amada karana amada natragana amana karada thohanbani thoraklaba matamdana kihan kanghanba haiba wahai ani asi thorakpani hairiba thodok ani asi thorakpani amasung thohalakbagi maram sing leigani maramsu yami tongan ba maram leitanadi thorakpa yaroi adubu maram ama natraga kara leibadagi thohalakliba thodok ani asi thorakhanpham thoktaba shungyamak yadaba thodok sing oide haibagi wani adubu thokpadi toina thokpa natragana thoktaba haibaduna ama oikhraga thokpadi adumak thoi wahai ani asi thodok sing pikpa chawba amasung makhal khenabagi wani thokpadi adumak thoi maramdi thodok sing asi thohalaklaga masigi kanaba marong longduna thodok-sing asibu thokalakliba mioi amana natragana karana fanglagani haibagi pandamda kihan kanghanba hairiba thodok-sing asi thokalakpani kudam haibabu hauzik mikhal mamangsida hairok samurongna chengbada thokriba misiminagi thodok-sing adu kihan kanghanbagi thabak adu achauba amasung akanba oibadagi mioi ahonggi thawai mangkibagi wani thodok-sing adu nahan makai thoktraga mikhal pangthokadaba numit khutna lamba fangjilaklaba matamda thoksilaklepana pangthoklagadaba mikhal asiga soidana haktengnana mari leinagadorimi aduga thodok-sing asibu thohalakliba mioising adubu mamal piraga nektuna pangthokhalamba oiragana anek malmatik chana phanglamgadoribani kunek natana leikidraba mioising aduga yanadaba amasung yeknaba oigadaba makhoigi mapangal chontadoini leikidrabagi mioising adugi kangbugi khutpugi leihoriba singi pukning wakhal phamjin handoini tumpham tuphai chalhandoini sondam nadam handoini mangam saloi doribani leikidraba mioising aduda political party amani candidate amagi mathakta thabak toramba singbu mayeng tahandoini makhoiga wakhal manaba chatminaba leihoriba kangbuda makhoina khalliba wakhal adu hongdokhanduna atopa anoba wakhal ama khallalaktoini maram asina mikhal mayada mamangda tawpham thoktrabasu kihan kanghanbagi thabaksing chathaba haibasidi ikanda kanakre masimakna thodok-sing asi thohalaklibra mioising adu khuna thoktuna makoisu thawai phawba mangba yabagi oithokpa leiba phawbada thodok-sing asi thohalaknarebani maram asina hairok amasung samuraugi hendoroktuna kairao AC dasu January 18 English ngani kunganitogi anganba ayuk pung 2:30 tarakpada masagi imungda thaba phamungda tumduna leijaba mioi amagi phamangda hand grenade ama langsilaktuna pokhaihalambagi thodok fawba thokre thodok sibu mikhalga mari leinaba marong longba kanaba sing soidana fangani khanduna chathakhiba thawong singi manungda nipa thokpa tawba ngamba thabakni adubu mioi ama maselgi marakta amana amada chathafam thoktaba thohalloidaba thabakni thohalamba thorak hankidaba chenaba singi namyangduda phazaraba thau teirabali chei maru matang chana pijahausi haibani masini ngasigi pujarakliba matamgi Wapham